of God, as we declare this morning, only you. You and you alone deserve the glory. Only you, you and you alone deserve the glory. Nobody else deserves the glory. Only you alone. Only you, you and you alone deserve the glory. We sing it, child, we're not worthy. Father, we declare your praises this morning. Will our worship continue as we sing, Father, only you, only you, Lord. Say something good to him this morning. Somebody be worthy, be worthy. ma faafeiloai atu i le aiga o le Atua i lenei taeao fou. Taeao matagofie, o le taeao foi o le manumalo. E faafeiloai atu ia te oe le suafa manumalo o le tatou Alii ma le tatou Faaola. O le suafa lava lea ua silisili ia te oe. Ia, o le suafa foi lea o lo o i ai le faamalologa, mafai ai ona tatou toe potopoto mai i lenei taeao, tatou te lilii ma tapuai i le Atua. Ia, malo lou faamalosi, malo foi lou tauivi, faamalo foi lou finau. O lea ua tatou oo mai foi i lenei Aso Sa, ia lea foi ua tatou vaavaai atu agai i luma, ia lea ua o le a faaiuiu foi lenei tausaga. O le mea lea e faafetai ai i le Atua i lau savaliga ma lau folauga. Ou te talitonu lava e ui lava ina i ai foi ni faafitauli ma ni faigata o le fesoasoani, ia a o le Atua lava o lea sa taiala ia te i tatou. Ia faatalofa atu ia te oe i lenei taeao i le suafa o Iesu Keriso, le auauna a le Atua, faletua, ia, aemaise i tatou uma lava ua mafai ona tatou faatasia fiafia i lalo ifo i lenei fale. Ia, faatalofa atu ia te oe i lenei taeao fou. Ia, a ia, fesoasoani mai le Atua ma faamanuia lou loto, ia, i se upu foi o le a tatou fefaasoaai ai foi i lenei taeao. Ia, a i ai lau Tusi Paia, o le a tatou sue faatasi ma au. O le 2 Timoteo e 2, 2 Timoteo e 2, Faafetai lava mo tautinoga foi matagofie i lenei taeao. Mafai foi ona faasoa mai ia te i tatou, ia, avea foi ma faamanuiaga o luitau, ia, aemaise o ni feau taua momoli mai ai ia te i tatou, aua lava le tatou savaliga ma folauga o lo o tatou savalia pea. 2 Timoteo e 2, ia, e amata le tatou faitau mai le fuaiupu muamua, ia, se i faagata mai le 6. A ua maua lau tusi, faamau mai lea i ina, ia tatou tatalo. E paia lava oe le Atua, o le Atua mamalu, o le Atua maualuga, o le Atua pule aoao lau afio. E leai lava se tasi e tusa ma oe. Matou faafetai lau upu, o le a matou faalogologo i lenei taeao, po o se feau e momoli mai ia te i matou i lenei taeao. Ae matou te faamoemoe lava i le agaga o lau afio, e faapena ona e mulioo i o matou loto. Fetalai mai oe matou faalogo atu le Alii i lou siufofoga, ina ia faapena ona faamalosia ai pea i matou i lau upu. Aemaise lava o le o lo o faapea ona tautalagia, ina ia faapena le Atua ina ola ai, savali ai le Alii e Tama. Faamanuia i loto o lau fanau, alu foi ma le mana lou finagalo i lenei aso le Alii, ina ia faamalosia ai pea le matou savaliga. E foi uma atu le viiga ia te oe lo matou Atua, nei ma aso uma e oo i le faavavau. Amene. Amene. Ia, ua maua lau tusi, o le a tatou faitau faatasi i ai. Ia, o lenei, o oe lou atalii e, ia faamalosia oe i le alofa tunoa o lo o ia Keriso Iesu. Mea foi ua e faalogologo mai ai ia te au, ia e tuuina atu ai i tagata faamaoni, o e ua mafaia ona aoaoina atu i nisi. Lenei, ia e onosai i mea e tiga ai, faapei o se tagata tau lelei ia Iesu Keriso. Ia se tau i le taua na te faalavelavea e ia ia te ia i mea lenei olaga, ina ia faafiafia o ia i le na filifili ia te ia e fai ma tagata tau. Afai foi Paleina o ia pe a le finau e tusa ma Tulafono. O le galue i fanua, e tatau ona maumau ia fua. Amen. Faafetai le Atua i lana upu. Ia, faafetai foi le Atua i lana faamalologa foi ia te au. E oo mai loa ia le mafanafana po o le vevela, ua ifi ia ma au. Maumau lava au pe a vevela pe a mafanafana foi. Ia, ae faafetai le Atua. Ia, lea mo mafai ona tatou toe feiloai fiafia i lenei taeao i le faamalologa a le Atua ia te i tatou uma lava. O le mataupu foi la lea, ona fesoasoani atili mai ai ia te au i lou loto ma lou mafaufau. Ia, ae ia manuia le tatou faalogologo i le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao. Ia, ma le fesoasoani mai o le Agaga ia te i tatou, ia faamalamalama atili ana Afioga Paia. O le a outou faitauina ia o fuaiupu le 5, o le fuaiupu e 6, pe faamamafa i lenei taeao se fesoasoani mo i tatou. Afai foi e finau se tasi i le fia malo, e le faapaleina o ia pe a le finau e tusa ma Tulafono. O le galue fanua, e tatau ona mua'i maua e ia le fua. Amen. Pei o lea e foliga mai i le tusi lea ma le faitau lea. Pei foi lele o lea e aumai e Timoteo, pei o se taufetuliga, se tamoega. Pei ni tagata foi lele lea e taufetuli. A tatou matamata lelei i ai ma tatou vaavaai ma matamata i le faitau lea, ae vaai, fai mai, o le tagata le, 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 le tamoe, le alu i tuuga, fai mai le faamatalaga, e le faapaleina. E le faapaleina pe a le finau e tusa ma Tulafono. Manatua foi oe so o se taaloga i ai Tulafono, e oo foi lava i le tamoega. Ae tatou matamata nei pe a alu se tamoega, se malafoni po o se a, e fia laina pe valu pe, ae toavalu foi tagata la e tamoe ai. O tagata uma ia e toavalu, o la e tausinio uma lava. O la e tausinio uma lava tagata ia e toavalu, ina ia taunuu i le tini, ina ia maua faamanuiaga. E le faapea la e, a o le mea foi, e tatau ona a, pe e te faamoemoe e alu e faapea e te alu se malafoni pe se tuuga, e te koleni, ina ia lava lau manava, ia fit lou tino e te momoe ai. E leai lava se isi e alu i se tuuga e naunau i le fia sili ma ia maua le pale ma le tausinioga lea e fai. E leai lava se isi e alu e naunau se muli. A, leai, e tausinio uma lava tagata i le mua. Tausinio uma lava tagata i le mua po o faamanuiaga. E leai lava la se isi e alu e faapea e naunau e alu i se taufetuliga po o se tuuga. E alu foi lele fai mai, a, alu alu e faataunuu ke le ke pe ke muli pe a. Leai. Ua uma ona sauni, ua uma ona tapena, ua uma ona koleni e alu i taunuu. Na o le pa ma le fogi ke vaai atu i le alu. O latou uma ia, matuai tutusa le oo. Ae toatasi le tagata. Ia mataulia foi la i ai mea o mea foi pei ni fata foi ia tamai mea a. Ia, e tu le isi i po o le tu lua tu tolu. A o le tagata la ua faapaleina, e tu lava i lona tonu i le mea maualuga foi lele, sauni la faaula o ia, avatu lana pine auro. A. Pe faapena foi pe a tatou tuutuu mai i faleagaga, a, faaleagaga le tatou taufetuliga. Tusa o tatou uma ia totonu i, o lea tatou te tausinio. O lea tatou te tamomoe, o lea tatou te o e, po o ai le tagata e mua. A tatou te tamomoe ma tatou taututuu po o ai o le tagata o le a faamanuiaina. Aua fai mai, e le faapaleina oe pe a faapea e te alu e le tusa ma Tulafono. A e mafaufau foi la i le, i le voli ma le lakapi, a, e tulafono foi. E le faapea la e aumai tulafono o le lakapi e fai ai le voli. E le faapea foi e avatu tulafono o le voli e fai ai le lakapi. E le faapea e te popo a ili le fai e lau fali e fesili atu, aisea, knock on lau pola. Leai, e alu lava i tulafono o le voli. E le faapea foi la e te taalo taalo i le lakapi taofi fai mai a, la ua auti le, a, po po foi e serve atu a la e ua pa le upega. Leai. E alu lava, e tofu lava le taaloga ma le tulafono. Ae a tatou tuutuu mai foi la i faaleagaga, e fai mai la le fuaiupu le, a e faitau ai la le fuaiupu e 3, a, na e fai mai ai, e onosai i mea e tiga ai. Tusa, tusa o tatou lea tatou te tamoe a. Po o a la faamatalaga, o a mea oo mai i tagata ia, ia, ia te i tatou, te iloa onosai. Sa tatou faalogo foi i le Aso Sa lea o, o a, taua foi le onosai. Ia fai mai o le i'a mea lea o le onosai. Ae pei o, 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 le, o le i'a foi lea galo, a, a so se mea ke fa, e, fa, e a valaau se kiga mai. A le mea ua galo, ae fai mai lo kiga, fa ko lou ai soo le i'a galo galo. Ia a lea la na taua le Aso Sa lea o le i'a lea onosai. A, ia e tele lava ituaiga i'a a. A o lea foi ua tatou toe faalogo i le Aso Sa nei. Te iloa, te iloa tatou tafetuli. E le faapea foi lele tatou o lo o tatou taufetuli e faapea e faigofie pe a. O la e tatou te taufetuli, o la e i ai faigata ma fita. E i ai foi tagata e faifai ia te i tatou i le, a, i totonu o le, o le galuega a le Atua. Ae te iloa oe, po o a lava tala e fai mai a tagata ia te oe, te iloa, onosai. Pe tiga pe a, onosai. Onosai ai ina. Ae tamoe a oe. Tamoe a oe. O le mea foi la lea o le taufetuliga pe a tatou mafaufau i le tino. E mataulia foi i ai le laina. A, e i ai la ma le tagata e tu mai luma i o, a, mataulia e faatalitali mai le tagata na pe a, a ua a tini le tu, le tu. Mataulia le tagata lea la, matuai sela a. E taumafai le tagata e taofi, a, aua e te tini loa. Taumafai le tagata e taofi, a loa e alu atu matuai sela aua e le pau e te matogia, a. Ae te iloa le taufetuliga faaleagaga. Te iloa le taufetuliga faaleagaga lea tatou te taufetuli ai. E le faaletino le taufetuliga a tatou lea e fai. E te iloa e, la e faatali mai Iesu i le tatou tamoega lea e fai. O la e faatalitali mai Iesu i luma i o. E a? E sapo ia te oe, e opo ia te oe, e suia oe. E suia oe, e avea lou tino lea i ai nei ma tino a, ae toe faamatagofie oe e le, e, e le Atua. Le tagata ua ia maua le faamanuiaga, te iloa, onosai. Finau. Te iloa, e logofia le tagata, e logofia le tagata le onosai. Ia, pe ua faatoa e onosai nei, ae oo taeao ua ita. Ae te iloa, e gofie le tagata onosai, e iloa i ona foliga. E iloa i ona foliga. Ae logofie foi le tagata ua le, ua le onosai, ia, a, fai atu ai foi. E logo, ae te logofie le tagata onosai i ona foliga. E te logofie foi le tagata e te vaai atu e popole. E te vaai atu e popole. E te logofie le tagata e te vaai atu e popole, te vaai foi la e, a, e logofie ai foliga fiafia foi. Ka onosai a ka le. Vaai foi le foliga o le isi faamolemole. Ke vai, vai fai po o la e onosai. E te iloa, e moni e faigofie ona tatou taua le upu lea onosai, a le faigata ia ona tatou faatinoina. E tuai faigata ona tatou faatinoina le mea onosai. Aua na le tupu lava mai lava o se mea foi lele o vaai atu o le fetaui, pau lava le mea ia oe faatino. Pau lava le mea ia oe faatino. Ae te iloa, na o le pau lava lea o le upu e fesoasoani ia te i tatou, o le upu a le Atua. O le upu a le Atua. O le ua i ai Keriso, a, Keriso i totonu ia te ia. Te iloa le tasi lena Tulafono o le mea o le tamoega, o le onosai. Onosai. Aua a e tamoe, tamoe lava ke, e tamoe ke, ke iloa le tele o tagata foi lele malolosi ua foi toilalo i le mea lea o le onosai. Faiaina le mea o le le onosai. Tele o tagata foi lele ua e sa, sa iloga i totonu o le galuega a le Atua, totonu o faa, o faiaina le mea lea o le onosai, o le le onosai. A le tagata onosai, fai mai, a e e onosai, e te tau lava i le tino. O lau tamoega na e fai, te lua finau pea. Finau pea. Aua e te faalogologo tala. Aua e te wha, te loa o le kele o whaikokoa o le mea lea o le, a, le mafaufau gata, ia o kaliga, kasi ngā whaikokoa. O le isu, kasi ngā whaikokoa. O le nutu, o le gutu tulou, kasi ngā whaikokoa. Ae mataulia foi oe, e te faalogo loa se tala, a, te faalogo loa se tala, lau faalogo, ua lelei loa lau faalogo, faalogo lava. E pue loa e lau faalogo le tala aka lea e sau e te faalogo atu e lelei, ita. E ita loa. O le vaai, a, e te vaai atu loa foi i se mea ua le fetaui na fai e le, e le tamaitiiti, ita. A, a e tofu foi i se mea e, ua le, ua le fetaui ma lau tofu, e ita. Ae pei o le faalogo. Pei o le faalogo le mea, a, te iloa. O a mea e oo mai ia te i tatou pe a tatou faalogo, te iloa, onosai. Onosai. E ui lava ina tiga, ae tua lava i manuia. E ui lava ina tiga mea e te vaai ai o upu a tagata e faifai mai ia te oe, po o le a lava, o le tagata onosai ia manuia. O la tatou taufetuliga la, e ui lava ina le faigofie, e tatou onosai pea. Onosai. Te iloa, e leai lava se isi mea e faamalosi ia te oe. E mafai ona faamalosi le tatou taufetuliga lea. O le alofa tunoa o le Atua. E faamalosi mai ia te i tatou le alofa tunoa o le Atua. E faamalosi mai ia te i tatou. E faapena ai ona tini le tatou taufetuliga. Aua e te iloa, e le faapea e te tafao tafao ai sau e faapea e momoe e sau e alu fai mai e te alu i le Ae e te taufetuli e te fesili i le isi, o fea, o fea e te alu, o fea e te tamoe i ai? O fea e tini ai lau tamoega lea e fai? E leai se isi mea e tini ai. O lea tatou te faamoemoe uma i le ola e faavavau. Ae le faapea la e tatou te o e fai lea ma lea ma lea i aso uma, ae leai se tatou mafuta i le upu a le Atua ma se tatou mafutaga i le Atua. Lea na sau la e tamoe, le tamoe i le ola e faavavau. Leai. E le faapaleina oe pe afai e te le finau e tusa ma Tulafono. Na o le tagata lava, o le tagata lava e faapena ona finau e tusa ma Tulafono, e faapaleina, onosai, e faalogo usitai. Te iloa onosai. Finau. Tatou taufetuli pe agai luma. Faagalogalo ni mea foi lele o la e te mafaufau i ai. A ia e tamoe pea i luma. O le tatou taufetuliga lea e fai, tatou te taufetuli i manuia la i luma. E leai ma se, te iloa e le, le, le galue a le, a le alii o le pouliuli lea e sau ia te i tatou. O la e sau e galue mai ia te i tatou, ina ia aua ne i o tatou maua ni faamanuiaga. Pei o le tatou faalogo soo ai i Aso Sa o, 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 o afea foi e nisi o failauga. O le sau a le, a le alii o le pogisa lea e sau ai ia te i tatou, e galue ia te i tatou i o tatou loto, ina ia aua ne i e maua le mea lea e te tamoe ai. Ina ia aua ne i tini lau tamoega. Aua o tatou uma ia i lalo ifo o le fale nei, o lea tatou te tamomoe. E le faapea la lea tatou te tamomoe i aso uma, aso uma. Ae iloa o tatou olaga fai soo. O tatou amio fai lea aso ma le aso ma le aso. E le faapea tatou te omai i i, e lelei ai lau amio. Ae a tatou o i tua, ua le lelei. Leai o aso, o aso uma lava e faapena ai ona o la e tatou te tamomoe. Tatou te tamomoe e lelei o le tatou amio, o tatou aga, o la e i ai le o la e tatou te tamomoe ina ia, ina ia tatou maua faamanuiaga a le Atua. Aua e le faapea tatou te i ai e tafafao ia, e galo le upu a le Atua. Ae o le tagata e mafuta, e atiae le la mafutaga ma le Atua, o la e atamoe. O la e atamoe. A o le tagata foi lele e le, e le, e le seasea, ia alu alu lava malolo, alu alu lava malolo. Mai alu oe se i toe kiki, alu oe se i toe kiki. Ae o le tagata onosai, e finau, e tauivi, e tamoe lava. O lona olaga faiaso uma, fai soo, o la e atamoe. O lo o tatou tamomoe ina ia tatou maua le tili, ina ia tatou maua le pale e faapaleina ai tatou. O lo o tatou tausinio uma lava ina ia, ina ia tatou maua, ina ia tatou maua faamanuiaga ma ia faapena ona faapaleina oe ma au. I le a? Ina ua faapena ona tatou faia le finagalo o le Atua. Fai mai o le tagata alofa e tausi i le upu a le Atua, e savali i le upu a le Atua. Leaga e fai mai, e onosai le alofa. E onosai le alofa. Lona uiga tatou te alolofa, afai e ia te oe le alofa, e fai ia te au le alofa. Tatou te alolofa i le Atua. E faapena ai ona tatou finau, tatou savavali pe agai i luma, ma tatou taufetuli pe agai i luma. Atonu o se faamalosi lena mo i tatou. Fai mai o le, e le mafai ona e galue ae leai se fua e te maua. O lau galue lea e te galue ai, e tatau lava ona i ai sau, ona i ai ni mea e te maua. Afai e faapea e fai lau faatoaga, o le uluai fua o faatoaga, e tatau lava ona e, ona e faaaogaina. A. E le faapea e te galue, galue, toto, toto au talo, ae ola ai e sau le isi i le faaaoga ia lau faatoaga lea na fai. Pe toto, toto lau toga tamato, ae sau le isi tagata faaaoga. A ngai te le i, te le i, te le i ai ai, tulou. Ae so o sau faatoaga lava e fai, e tatau lava ona muamua e faaaogaina. E faapena foi la le, le ola faaleagaga o le tagata. E tausi le upu a le Atua le olaga faaleagaga o le tagata. Ina ia, ina ia tatou maua, ina ia tatou maua le mea o lo o faapena ona tatou taufetuli agai i luma. Tatou te tausinio uma lava, ina ia, leaga lea fai mai, e tausinio uma, ae toatasi lava le tagata na te maua le pale. E toatasi le tagata e filifilia. Ae o te, o te talitonu manaoga uma na ia te i tatou lea i lalo ifo o le fale lenei. E tatou te taufetuli, tatou te tausinio ina ia, ina ia faapale, faapaleina uma ai tatou. Pe a, pe a tatou faia pei ona, ona fai mai le Afioga Paia a le Atua, pe a tatou taufetuli, pe a tatou finau e tusa ma Tulafono. A, ia talitonu, ia fesoasoani mai le Agaga o le Atua e faapupula, e faamalamalama atili ia te i tatou Lana upu o tatou faalogologo i lenei taeao, ia avea foi ma luitau, ia, aemaise o le tatou savaliga, o lea foi ua tatou agai atu i le faaiuga o lenei tausaga. Tailo, onosai. Lea o le a tatou o atu foi i aso foi ia, e faifai lava e le lava ai lau onosai ia, po o i ai ni taaloga o le a e alu e te taalo ai, ia, o lea foi o le a fai foi ia, ia foi ia fiafia a falefaigaluega o paki ma, ia, po o i ai foi ua fai fai, ia, e le fiafia ifo foi i se isi keiloa. Se onosai, onosai i mea tiga. A o le tagata e onosai i mea tiga, ia, e faapaleina foi. A ia fesoasoani atili mai le Atua ia te i tatou i lenei aso, faamalamalama atili Lana Afioga, ia, a ia foi atu pea ia te Ia Lona lava viiga, ona o le Suafa o Iesu. Amene. Tuuina atu Lana auauna. Faafetai i le Atua, i le upu a le Atua mo tatou, tatou faalogologo ai i lenei foi aso. Pei lava e faamamafa lava le onosai. Ae le mafai ona e onosai pe a faapea e avea oe se tagata e foi lea e te le ola e tusa ma le mea lea e finagalo ai le Atua. Amene. A. Fai mai le uluai fuaiupu, lou atalii e faamalosia oe i le alofa tunoa o Keriso. Amene. A. Faapefea ona faamalosia oe i lena mea, le alofa tunoa? Ona o le alofa tunoa o le Atua, e leai sona tuaoi. Amene. A. O le alofa o Iesu lea na alofa mai ai ia te i tatou, a o le aga o tatou olaga. E le i faapea faatoa alofa mai Iesu ia tatou ina ua lelei o tatou olaga. Amene. A. O le alofa o Iesu na onosai ai i luga o le satauro, ina ia mafai ona manuia oe ma a'u ma le tagata agasala. O le onosai la, e i ai upu a Iesu lea e faapea e aua le popole i mea tou te aai ai, mea e ofu ai ma mea e inu ai. O le popole, ua ala ona ou taua i ina o le popole, tusa ua folo patato e lou mafaufau. Amene. A, se mea ua folo e lou mafaufau. Tusa la a e popole tele i le mea, e afaina ai lou mafaufau. Amene. A, ae fai mai Iesu, aua tou te popole i se mea, se ofu, se meaai, lona uiga, e i ai i ina ma le ola onosai. O a mea e tutupu iā oe i aso taitasi o lou olaga, e tatau lava ona e ono. Amene. A, aua e le mafai ona e fai atu le Atua, e te le o vaai mai lava o lea ua le maua se mea lea. Leai, ua silafia e le Atua mea uma. Pau lava le mea o le tuu o lou ola atoa i le Atua, ma ia faatumuina oe i le alofa tunoa o le Atua, ina ia mafai ai ona avea oe ma tagata alofa, o a faigata o le olaga, o a faigata o le galuega a le Atua, e te le tuuaia lava se isi. E te ola lava i le mea ua aoaoina ai oe e le Atua. Amene. A. Ma faamalosia oe e le Atua, ina ia mafai ona avea oe ma tagata e fiafia mai ai le Atua. Amene. A. A tatou vaai la i ai i le mataupu lea na tatou faitau, fai mai o apoapoaiga ina ia tumau i le galuega. Lona uiga, a e le onosai, ua le vaaia foi oe i totonu o le galuega. Amene. A. A o le tagata onosai, o a faigata o le galuega a le Atua, na te iloa, e le o se galuega a le tagata, o le galuega a le Atua. E le mafai ona e alu ese ai fua, e te faalagolago lava i le Atua. I lou talitonuga, e lua lava mea e manao ai le Atua i le tagata, faalogo, fai. Fai mai Iesu, afai e faalogo se isi i lau upu ma faia e ia, e faatusa i le tagata poto o la e fau lona fale i luga o le papa. Amene. A. E fau la i luga o le papa, e malosi lona fale. E faatusa la le fale i le tagata. A fau oe i luga o le papa, le upu a le Atua, e malosi lou olaga. E malosi ia i lou loto, e te maua le ola onosai, e te fiafia e galue mo le Atua. Manatua e le tuulafoaiina i tatou e le Atua. E le ese ni mea e fai mai nei e le Atua iā oe ma ni mea e fai e le Atua iā oe taeao. Fai mai Iesu i luga o le satauro, ua taunuu, ua maea, ua faia lenei mo oe. Amene. A. Fai mo tatou uma lava. E te le toe faatali ai po o faapea faatalitali la e fai mai le Atua e aumai i le vaiaso lea. Leai. E aumai lava e le Atua e tusa i lona taimi, na te silafia ai ia lou manaoga mo tatou tagata pe afai e te ola onosai. Aua ne i alu atu se upu leaga i o tatou gutu. Tasi lena mea e mafua mai pe afai e le onosai se isi. Amene. A. Ae e te toe nofo ma e toe mafaufau i lau upu, ua e toe pologa ai lava. O le faamamaina o le olaga o le tagata, manatua, e le mafai ona sasaa i lalo lou loto. Amene. A. E le mafai ona sasaa ese lou loto ae se i aumai i ai le finagalo o le Atua. E le mafai. Fai mai le tala a Tusi Paia, naunau le suasusu e le suia. Amene. A. O le upu a le Atua, lona uiga, a e tuua le upu a le Atua i totonu o lou loto, e mafai ona auauai ese ai mea leaga na i totonu o lou loto ma lou mafaufau. E mafai ai ona e ola fiafia e te auauna i le Atua o le na valaauina oe. Amene. A. Aua e le i valaauina tatou se lotu. Se iloa pe ai se isi tatou na valaauina se lotu. E leai a, e leai. Leai, na tatou lolotu mai lava uma i le amataga. Ae ana leai Iesu i o tatou olaga, tatou te le maua le fiafia, tatou te le iloa foi ola i le olaga ona sa i fai mai Paulo, o oe lou atalii ia Timoteo, ia faamalosia oe i le alofa tunoa o le Atua o lo o ia Keriso Iesu. Lona uiga, a leai foi Iesu i totonu o lou olaga, ua leai se alofa tunoa. Amene. A. A o le alofa tunoa i totonu ia te oe e faamalosia ai oe. Tele ia o tagata e faafoliga, ae la e silafia e le Atua le loto. Amene. A. Te manatua, na ou fai atu e le mafai ona suia lou mafaufau talia Iesu ae le suia lou mafaufau. Ae a e vaai la i se ipuvai foi lele, tusa la o lou mafaufau eleelea lena. Ae tago la e liligi i ai le faguvai, ona e vaai lea e alu ae loa i luga le vai eleelea, ona e vaai atu loa lea ua manino totonu o le ipu. Amene. A. A tele le tuu o le upu a le Atua i lou loto, matua 100% oe. Amene. E leai se isi e tau i le taua na te, na te filifili i mea e fiafia i ai lona olaga, ae filifili e faafiafia le na filifili ia te ia e fai ma tagata tau. O le isi tagata e tevaese ma le lotu, ona ua le fiafia. A, ae a iloa o le Atua na, faa, na filifilia oe, e fai oe ma tagata tau, ia e tau lelei. E le o se tau leaga. O le tau a le Atua, o le tau lelei, e tau ina ia ola le agaga o le tagata. Amene. A, e tau ina ia malosi le isi tagata. Ae le tau ia, ia pe le tagata, tulou. E le tau faapea ia, ia vaivai le tagata. Ae faafetai mo le upu a le Atua mo tatou i lenei taeao, ina ia mafai ona e vaavaai po o ai uma ni tagata onosai o totonu o le Tusi Paia, Iopu, na onosai i le mai. Amene. A, o ana mea na aveesea e le Atua. Ae onosai lava. E le i faapea na faapea ai Iopu, oi, o le a ou alu ese ma le Atua. Te iloa tasi lea mea e sili ona, ona malosi i totonu o le Afioga a le Atua, o le onosai. O le mea a le Atua. Le mea alofa a le Atua ua aumai ia te i tatou, ia e onosai ai i mea e tiga ai. E leai lava se tagata e onosai pe a fetaui pea ma mea lelei. Faatoa faaaoga le onosai pe a fetaui ma mea le lelei. Amene. Ou te le iloa ia oe, ia ae tele foi nai mea leaga sa fetaui ma au latou ia. Ae ia tatou onosai i luma o le Atua, aua o le tiapolo e le moe. Amene. A. E sau taumafai e faaleaga oe, ia e onosai foi i le va ma lou toalua. Amene. A. Ese le manaia o le mea lena pe a e lava onosai. Ia e faamagalo atu i ai, ia ma e alofa i ai, ma e fesoasoani i ai. Amene. A. Po o ai lava o oulua e faaletonu, ia e taumafai oe le tagata na e malosi lou ola tuuina atu i le Atua, ia e taumafai e fesoasoani i lou aiga, totonu o le aiga ia maua le fiafia. O le, o le, e masani na ai i'a a tamaiti aso ia. A laoa la le Samoa, aumai lea o le ivi i'a faatietie i luga o le, o le ulu. Ke le iloa po o fea maua mai lea aikia. A. Ai o le mea lea ua kele ai le au ulu po'o i aso nei. A. Sorry, sorry la le au ulu po'o faamolemole a. Ua e aumai lava le ivi i'a foi po o le ivi kele ia le i'a tuu i luga i le ulu. Ia emo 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 lea vai atu ua. Ua tea le, le laoa. Au ke le o talanoa i se aiga i'a, o lea tau talanoa i le onosai i le galuega a le Atua. Avea oe ma tagata onosai. Onosai. E te iloa oe a e onosai, e te le tuuaia le isi tagata. Amene. A. Tele o taimi e tago lava oe blame oe i lou le onosai. Ae a e onosai, faamagalo mai au le au lupe po o faamolemole. O vaai atu lava la e to e tagata ua pea o le mea lea lea na ou fai atu ai nei faamagalo foi sau tala ua sese atu. A o lea talanoa i le faaifaiga o le laoa i aso ia. Aua na maua ai foi au ae leai le kula lou ulu. Na tietie ai foi le ivi i luga o lou ulu ae leai lelei lava. O le o le fofoga o le laoa. Ae avea i tatou o ni tagata fiafia i ai le Atua. Tele ai ma se viiga o le Atua. Ia iloa le upu e sili ona malosi i totonu o le Tusi Paia, o le alofa. E tolu lava mea taua e Paulo i le Tusi a Korinito, o le faamoemoe, faatuatua ma le alofa, o le sili o na mea, o le alofa. E le o se alofa faaletagata, o le alofa faale-Atua. Amene. A. Le alofa lena o Iesu. A alofa ma a ita mai, alofa i ai. Ke ofo ai upu ia e fai mai ai tamaloa lea o Paulo, fai mai a ita mai lea o lo o, a fia ai lea o lo o ita mai ia oe, taga fafaga. Ave i se mea ai. Ia ailoga e mafai e tatou. Amene. A. Talitonu lava e toatele e feoloolo lava nisi o tatou e mafaia. Ae taumafai lava ia tatou mafaia uma. Aua e leai se mea e faigata i le Atua. Leaga o le fua e te fuaina atu. A? Faaleo tele ma a mea lea. E toe fuaina mai. O le fua e te fuaina atu, e toe fuaina mai. Amene. Mea na te fiafia i le tala lea a Iesu fai mai o mea uma tou te loto e fai e tagata ia te outou, ia faapea foi outou ona outou faia. Faia i tagata. Ae aua ne i faifai faapea, maumau mea. Maumau mea ai. E, ua e tele ia se tala e tupu mai. Te i au faapea, ia, a fai atu e fafaga le tagata la e ita mai fai mai, sili ai pe a fafaga ai le pusi. E malie, ae le fiafia ai le Atua. Ae avea oe le tagata onosai. E manao Iesu i se ekalesia onosai. Onosai e pei o le onosai o le Alii Faaola o Iesu. Na faatauvaa ia te ia le ma, ona o le olioli sa i ona luga. Ia maua e oe le ola e faavavau, ia maua e oe le manuia. Onosai laia. Ua lata le afio mai o Iesu, ae vaai faataamilo i le taimi nei i le lalolagi. Matua fou lava mea e tutupu mai. Japan ea lea, e ia sao ea. Lea e mu ai fale uumi lava e tolu ea pe, ah, talofa e sole. E lea ua oo mai, ae vaai loa i mea na e iloa loa lea, ua oo mai lava ia oe. Ua oo mai lava ia oe. Ae o le faamalosi, ia avea oe ma tagata tumau i le galuega a le Alii. E le o se galuega a le faifeau, e le o se galuega a le faipese, e le o se galuega a tiakono, o le galuega a le Atua lea na valaauina ai tatou. Ae le tuulafoaia foi tatou e le Atua, e i ai lava ia te i tatou i taimi uma, e tusa ma lana galuega. Fai mai le tala a Iesu, ou te le tuua outou, ou te le tuulafoaina outou. Mea uma lava ua uma ona faia e Iesu mo oe, o lalo nei foi e pei ona ou tautala soo ai, e amata atu i lalo nei lou ola e faavavau. Amata i lalo nei lou ola toetu. E te le faatali se i e oo i le lagi ona fai lea o se faamasinoga pe te au i ai pe leai. Leai o lalo nei e amata atu ai lou olaga. Te ola onosai i lalo nei. E te ola alofa i lalo nei. E te ola toetu i lalo nei. E te ola faalagolago i le Atua i lalo nei. E le fesiligia lou alu i le ola e faavavau pe a e savali i mea e savali ai le Alii o Iesu. Fai mai ia Paulo ia Roma, afai e au i tatou ma le Atua, o ai se faasagatau mai? O le uiga o le tala lena, afai e te lua amio faatasi ma le Alii o Iesu, afai tatou te mulimuli i le Atua, o ai se faasagatau mai ia te i tatou? Amene. Praise God. E le o se malosi faaletino, a o le malosi ua tuu e le Atua i totonu o lou loto, ina ia mafai ona avea ai oe ma tagata fiafia i le Atua, te lua mafuta ma le Atua i aso uma, e te le faataga auauna foi, ae te, e te auauna ma le faamaoni i le Atua, ina ia viia le Atua i mea tatou te faia. Lea la tuanai atu tausaga nei. Te nofonofo lava ma ou mafaufau pe mata tatou te aulia le tausaga fou. Aua e le o se mea lena a tatou, pau lava le mea o le tapena o tatou. Amene. A. Tapena lelei lou soifua, tapena lou olaga, vaai lou aiga, tapena faalelei. Tapena ua lata le afio mai o lo tatou Faaola o Iesu. O se mea o foofogia mea e tutupu i le lalolagi i lenei taimi. O isi taimi ou te matamata ai i ai ma ou manao lava ia tosina mai i ai vaai a le matou aufale, a, i mea ia e tutupu i totonu o TV, i mea ia e sau ai. ina ia mafai ona oo ai se aoaoga lelei tonu ia te i tatou, ma e faapea, e le o toe mamao lava. E le o toe mamao. O le mea e manaia lea foi, aua ne i misi oe. Ia e alu lava i le taimi e afio mai ai le Alii Faaola o Iesu, e te lua mafuta faatasi ma le Alii o Iesu, o le na maliu tiga mo tatou, na onosai o ia, ona o oe ma au ma tagata uma o le lalolagi, ina ia maua e tagata uma le ola e faavavau. E alofa le Alii o Iesu iā oe. Tele aso e te nofonofo ai lava ma e mafaufau e lui ai lou olaga, ae ia aua ne i galo iā oe, mafaufau i le alofa o le Atua iā oe. Mafaufau i mea ua faia e le Atua iā oe. Mafaufau i Lana faaolataga i lou olaga e ala iā Iesu le Alii Faaola, lo tatou Alii lena, o lea ua ofo i ai o tatou ola. E le faataua Iesu i ni oa. Amene. A. E sao. E leai se oa e mafai ona faatau ai. A o ia o le oa e toatasi a le Atua, le tamaoaiga ua faatauina ai o tatou ola, ina ia mafai ona avea i tatou na tagata e faatamaoaigaina faaleagaga e tusa ma le finagalo o le Atua, ina ia tatou lavā oono i le olaga lenei tatou te ola ai. O le kerisiano e le ola i se olaga faigofie. Faafetai i le upu a le Atua mo tatou i lenei taeao, onosai i mea tiga ai. Faapei o se fitafita tau lelei. E le alu, e le faapea na tofia e le tagata e avea ma fitafita ae alu soona faamalo solo lona fitafita ae le, ae le mulimuli ia Iesu. Amene. Ah. Esa. Koe fesikasi atu lava, e sao alii. Ia, ua uma foi, ua agalelei u mai koe alu a le atoa foi isi. Ia, mea sili na ua u mai, e sao lelei lava. Faamalosi i le Alii. Ko fua tatou e le faapea aumai se taui ia au faapea, ia lau susuga i le faifeau, fai tou taui lea e vaevae atu. Leai. Tutū taitoatasi i luma o le Nofoa Faamasino o Keriso e tatau ai. Talatala atu mea na e faia pe lelei pe leaga. Te iloa lea ua ou manino au ia fai mai o le taimi na tautau ai Iesu sa taulu ona saelua ai le ie e puipui, ua pāpā faititili fai mai lea ua mavaevae ia le eleele ona toe tutū mai lea o i latou o e na ola faapaiaina, na oti ae le i i ai Iesu. Lona uiga la, o le vaega lena lea e faatatau ai le upu foi lea a le faaaliga, amuia mona ua paia lea ua i ai se tofi o le uluai toetu. Tagata na, la e la e faatalitali mai ma faapea, o outou foi o e o lo o vagavagaia i le faapotopotoga o e matamata mai e faapea ona toatele. O tagata na, o la e faamalosi mai ia oe, pei foi o le lauga i lenei taeao, o la e lava e valaau mai, onosai, onosai. Pei lava o se tagata aumatamata foi lele i se au o la e tapuai ai e faamalosi, ina ia maua le manumalo. E ui lava na faiaina soo foi Samoa, ia ae tapuai lava Samoa a, ia ae tapuai i le Atua e lelei ai. Ia ae tatalo mo Samoa, ia manuia Samoa. Faafetai i le Atua. Praise God. Valaau atu le au faaili i luma i i. Faamolemole lava, tatou tulai faatasi. Te le iloa pe na e te nofo mai a o oe lea e faatatau foi i ai le feau a le Atua. Amene. Ae le o se feau leaga. O le feau e faamama ese ai oe mai lena mea o le le onosai. Amene. A. Ae a faapea o e maua lena mai o le le onosai, faamalolo nei lou agaga i le Atua i le taeao lenei. Faamaualalo tatou i luma o le Atua, ma tuu o tatou ola i le Atua. E le o tatou e lelei, o le Alii o Iesu e lelei. Fai mai le tala a Iesu na fai i le tamaloa foi lele na fai atu alu faatau ana mea e tufa ma tagata sau lea mulimuli. Fai mai Iesu e leai se isi e lelei, e leai se tagata e lelei na o le toatasi. Na o le Atua. E le o se tagata la le Atua. O le Atua o Ia o le Atua. Na o Ia e lelei. Auā o Ia ua tatou lelei ai, ua mafai ona Ia faia ia tasi e se faalua, ua Ia soloia i lalo le pa vaeloto, sa vaelua ai tatou, aua e te toe ita ifo i le isi tagata. A usu tatou pese ua soona olioli nei lou loto iā Iesu, tatou pese fiafia ai ona fai lea o le tatou tatalo i le Atua. Ia ma tuu lava e oe lou loto i le Atua pe afai o e maua ai lena ma'i o le onosai, ia aveesea, ia e fiafia, ia avea oe se tagata e saoloto, avea oe se tagata e malosi lou loto, e te tali ai mea faigata, ina ia e oo i le ola ua saunia e le Atua mo i tatou. Tatou uma a tagata e le lava le onosai. Ae a i ai Iesu i o tatou olaga, ua tatou mafaia ona onosai. Te le iloa po o i ai foi se isi o i lalo ifo o lenei fale. Tele lava ina malepelepe ma faaletonu mea i lou aiga ona o lou le onosai. Ae faafetai i le feau mo i tatou i lenei taeao. Le Atua Silisili Ese, matou faafetai atu i lau afio, auā o oe o le Atua e te silasila i o matou loto. Matou te le teena le feau auā ua matou iloa, matou foi o tagata e le lava le onosai. Tele taimi e tutupu ai mea tiga ma afaina ai i matou ona o le matou le onosai. Ia maua e matou le onosai e mafai ai ona matou auauna atu i lau afio ma le faamalosi. E mafai ai ona matou tetee atu i le leaga e taumafai faatoilaloina i matou. Ia avea ai i matou o ni e viia ai lou suafa mamalu, ma matou ola ma le fiafia e auauna ia te oe le Atua Silisili Ese, o le na laveai i matou mai le pologa o le agasala ma le oti. Faafetai i le Atua, o e silafia i matou uma i lalo ifo o lenei fale. Fesoasoani mai Agaga Paia i o matou loto, ina ia aua ne i o matou tusi o matou lima, a ia o matou faapea ifo, o i matou lava o tagata le atoatoa i luma o lau afio, o i matou o tagata e le lava la matou onosai, o i matou lava ua aumai i ai le feau, ina ia avea i matou o ni tagata e onosai ma fua mai le onosai i totonu o matou aiga ma so o se mea matou te i ai, ia o matou iloa ai ola faamagalo atu so o se tagata. Faafetai tele lo matou Atua, ia viia lava oe e faavavau, ona o Iesu Keriso. Fai tatou tatalo faaiu. Le Atua faafetai i lau taitaiga ia te i matou. Taitai matou i le vaiaso fou o loo lumanai, seia oo atu i le faaiuga o lenei tausaga. Ia siomia i matou e le mana o lou Agaga Paia, ma ia o matou ola e mafuta fiafia i lau afio, ma avea i matou ma faamanuiaga a lau afio i nisi tagata. Faafetai i le Atua i lau faaolataga e ala iā Keriso Iesu. O ia na faatauina i matou ma fai ai i matou mou, ina ia o matou auauna i lau afio i o matou tino ma o matou agaga, o mea ia lau afio. Faamanuia foi i nisi o matou mafuta i lenei taeao. Le Atua, faafetai ua maua lenei avanoa e mafuta faatasi ai ma nisi, ina ia mafai ona oo atu le fesoasoani mai lau afio, ia fausia ai ma faaleleia ai mea uma o totonu o le aiga, ia tupu ai pea le filemu ma le loto faafetai i aso uma e ola ai lenei lalolagi. Faafetai, faamanuia foi matou uma e ala i lau upu, ia viia oe lo matou Atua. Le savaliga tausi mai ma leoleo mai ia te i matou, leoleo a matou fanau, ma ia faapea ona matou iloa aoao a matou fanau i ou ala, ina ia ola e manuia i latou i le olaga o lo o matou ola ai nei. Saunia i matou mo le afio mai o Iesu, matou te le iloa po o afea, ae ia matou ola tapena ma saunia ia afio mai o ia, o lo o faapea lava ona matou faia e pei ona ia finagalo i ai. Tumau le viiga i lau afio lo matou Atua Silisili Ese, nei ma aso uma e oo i le faavavau, ona o Iesu le Faaola ua matou tatalo atu ai. Amene. Aleluia. Hallelujah, Lord. Ia faateleina pea lou viiga lo matou Atua Silisili Ese, nei ma aso uma e oo i le faavavau ona o Iesu. Amene. Amene. Praise God.